1912 сыллааҕа саха интеллигенцията сугулааҥҥа түмсүбүтэ бу омук инники дьылҕатын торумнуур улуу сугулаан эрдэ улаханнык сырдатыллыбатаҕа. Ытык Күөл олохтооҕо, кыраайы үөрэтээччи Елена Кузьмина республика олохтоммута 100 сылыгар анаан сугулаан туһунан кинигэ бэчээттэтэн таһаарда. Саха автономиятын төрүттэспит Георгий Федорович Сивцев өр сылларга кистэнэ сыппыт дьылҕатын үөрэтэн киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрдэ кэлэр сюжекка көрүөххэ. Георгий Федорович Сиипсэп саха автономиятын төрүттэспит улуу дьоммут кэккэлэригэр тэҥҥэ турар. Ол эрэн кини үтүө аата норуотугар эргиллибэккэ умнуллубут диэххэ сөп. Кини Максим Амосовы кытта Казахстаҥҥа үлэлии сырыттаҕына репрессийэлээбиттэр. Баара-суоҕа 44 сааһыгар ытан өлөрбүттэр. Елена Филимоновна Казахстан архыыбыгар өр кистэнэ сыппыт материалы көрдөтөн Георгий Сиипсэп дьылҕата дьэ биллэн кинигэ буолан таҕыста. Бэйэтэ туспа сыаллаах-соруктаах, олох туһунан улахан үлэлээх киһи эбит. Кини бу Саха сирин бастакы икки-үһүс съеһин делегээтэ. Ону таһынан бу киин ситэрилээх кэмитиэт бэлиэтинэн бэлиэтин бастакы бэлиэтин ылбыт биэс киһиттэн биирдэстэрэ эбит. Олор Олор Байкаловы, Строду кытта тэбис-тэҥҥэ бу Георгий Сивцев бу киин ситэрилээх кэмитиэт бэлиэтин ылбыт киһи буолар эбит. Елена Филимоновна бу икки кинигэтин биһирэмигэр элбэх киһи кэлэн санаатын үллэһиннэ. 1912 сыллааҕы Улуу Сугулаан уонна Таатталар диэн үлэтигэр история биир умнуллубут кэрчигин дириҥник хасыһан чинчийбитэ улахан кыайыынан ааҕылынна. Романовтар династияларын 300 сылын бэлиэтээһин тула мустан баран бу Саха сирин оччолордооҕу Илин Сибиир Саха уобалаһын хайтах сайыннарабыт уонна саха норуотугар туох көмө оҥоһуллуон сөбүй диэн боппуруоска сүрдээх улахан полемика туран оччолорготтон саха интеллигенцията бэйэт общественно-политическай күүс быһыытынан үөскээн атаҕар туран араас толкуйдардаах санаалардаах буолбутун кэрэһэлиир тэрээһин буолар. Онуттан бу съезд быһаччы туруорсубутунан сахалар оччолорго Государственнай Думаҕа депутат туруорсубуттара Саха облаһыттан уонна бу саха сиригэр земствоны киллэрии, ол аата билиҥҥинэн бэйэни салайыныыны киллэриини туруорсубуттара. Бу буоллааттан ити кэмҥэ уонна бу өрөбүлүүссүйэ буолару да ситиһиллибэтэҕэ. Бу сэттэ сыл кэнниттэн эрэ ити этиилэр олоххо киирбиттэрэ. Ону таһынан бу быһаччы туох оҥоһуллубутай диэҥҥэ биир өттүнэн ити кэмҥэ бу съезд биир делегата Манньыаттаах уола Гаврил Васильевич Никифоров үбүлээһининэн реальнай училищеҕа хос сахалар кылаастара аһыллан элбэх саха ыччата реальнай училищены бүтэрэн үрдүк үөрэххэ үөрэнэр кыахтаммыта уонна бу съезд кыттыылаахтара уонна ол иһигэр меценаттар холобур Николай Осиповичка Бажакка диэн курдук дьоннор үгүөрү үп уганнар ону ол хаччыны бааҥҥа уганнар ол бырыһыныгар Дьокуускайга уонна бу соҕурууҥҥу куораттарга үөрэнэр саха ыччатыгар императорскай диэн ааттаах стипендиялар анааннар саха элбэх ыччата бу кыаллыбат кыаммат дьон. Онуттан туосынан оччолорго даҕаны билигин даҕаны соҕуруу ыаранар, үөрэнэр уустуктардаах былайы. Онно үөрэнэр ыччаттарыгар көмө-тирэх буоланнар стипендия олохтообуттара. Эмчит киһи бэлиэтээбиппинэн Прокопий Нестерович Сокольников ыыра көстөр. Онно кыттыбыттар ити Өймөкөөн, Байаҕантай, Боотурускай, Бороҕон уонна Амма улуустара уонна Бүлүүттэн кыттыбыттар. Ону ити кыттыылаах дьоннор сыдьааннара атын улуустар эмиэ туох суоллаах-иистээх дьоннор кэлэн ааспыттарын эмиэ ырытан көрөллөрө буоллар кинилэргэ эмиэ бэйэ турукка кэннибитигэр эмиэ тирэхтээх дьоммут дэнэллэригэр үрдээх улахан суолталаах буолуо этэ. Ону ити тираһа кырата хомолтолоох эбит. Ону хайда эрэ кэҥэтэн өссө тахсара буоллар диэн бэйэм саныыбын. Бу курдук кыраайы үөрэтээччи, сүүрбэттэн тахса кинигэ ааптара Елена Филимоновна Кузьмина дьаныардаах үлэтинэн бар дьон ытыктабылын ылыан ылар. Кини дьоһун үлэлэрэ кэнчээри ыччат киэҥ билиилээх буоларыгар, төрдүн-ууһун билэригэр туһаайыллар. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров «Саҥа күн», Таатта. Ити курдук бэҕэһээҥҥитин билэр киһи ыччат бүгүҥҥүлээх уонна хассыҥҥылаах диэн санаанан салайтаран, куруутун даҕаны үтүөнү үксэтэ, кэрэни кэрэхсии сылдьаргытыгар баҕарабыт.